ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان تمہاری ہے۔ Warahmatullah wabarakatuh. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RYTV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi. Aijja 28 tarík, 8 mac, 2025. Aijja íngilla 3 din foijjonto Bangladecór modé zibá niki Prime Minister Advisor Doctor Yunusor torfóttu kemor hál haliyotoré, kemor malumat goríbolla bóliyoré 3 dinor sófor goijjé dé iín uddúa. Ar yar baade Bormar military torfóttun íngilla Mog bagir Tue Min Naing loiyóre Arkanor bútore bec ádiyar dol óiyoré íngilla tarár dormiyanor modé larái ókkol bec ádiyar híngilla homaibólla bóliyoré ar becá-becí híngilla Rohingya koumor ziín niki íngilla farar modé Rohingya Musolman asé dé ítarar uore becá-becí híngilla zulúm goríbolla bóliyoré ettefak sáte tará mojbut gorí ham ókkol solai zaibolla bóliyoré hotábattára solaiyé dé iín uddúa. Ar yar baade Cauthór modé, dúa Pauthór modé becá-becí dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol dóri féledde iínor baabutiyó hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sáator modé military torfóttun din bodin híngilla 2012 lótiyoré bec ádiyar hámla ókkol gorí Rohingyar koumor uore genocide goijjé, ar becá-becí kotole am goijjé dé Rohingya ókkolor zan hefazotot no accíl dé ottór modé. Ar íngilla din bodin íngilla Rohingyare ar kuli sana, ar íngilla becá-becí thiañ foicá gór gór thiañ foicá tulí dóde ottór modé military torfóttun becá-becí zulumot disar goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade híngilla 2017 modé aró matta Bormá dua Mog loi miliyóre wafe decóitta Rohingya Musolmanoré decóttun híngilla bair gorí doonor zoriya Rohingya koumottú zanor uore honó safety no accíl. Ar íngilla tará ze zeddúr fare heddúrot ar íngilla oinno ekkán decór modé, Bangladecór modé zaiyóre sára loi faijjé dé yiánoré yó dahá giyé. Ar yar baade híngilla military torfóttun zibá niki Min Aung Hlaing Arkanor bútore zaiyóre hál haliyotoré malumat saiyé, ar íngilla bec ádiyar híngilla tará Mog loiyóre dua Bormá loiyóre wafes híngilla Bormár modé íngilla tará ziín niki hókumot solai faribólla bóliyoré military wafes híngilla ham ókkol solai zaibollá muúmikká kucíc gorédde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar íngilla Mogoré yó híngilla Bangladecór border loiyóre taráre íngilla zaga ókkol alada gorí dibollá bóliyoré military torfóttun toiyari lor. Ar íngilla ódode military torfóttu hókumotoré sola zaibou muúmikká bec ádiyar híngilla ódode Mog bagiré híngilla tará ekkán Arkanor modé síra goríyoré zagaré híngilla kobza gorí híngilla taráre híngilla zaga dibou hoiyé dé yiánoré yó Mogor Nerainja midiyar torfóttun leikké dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar híngilla kessú thaimor modé Bormár hókumote Mog ókkoloré híngilla Arkanottún híngilla dáfai baade ar híngilla ziín niki gáñthi ókkol loil dé asé, iínoré híngilla bec ádiyar wafes kobza goríyoré military hókumot banai aníbolla bóli muúmikká kucíc gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla duwá partiré Bormár ziín niki íngilla ar organization asé, ítarar torfóttun íngilla bec ádiyar íngilla Mogor dua zibá niki KNLA asé, íngilla Bormáye wafes, íngilla tará duwá gurúforé sáf goríbor íngilla muúmikká acá asé bóli hoiyóre tarár torfóttu muúmikká kucíc gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade híngilla Bormár hókumotor torfóttun híngilla ziín niki aiyédde búdibar modé híngilla ziín niki NUG dua ar híngilla PDF or ziín niki hásti ókkolé bec ádiyar híngilla búdor modé ziti nofaródde ói tákile híngilla muúmikká decóitta manúic ókkoloré híngilla tarár uore becá-becí operation ókkol hóraf óibo dé yiánoré yó tará andacá gorédde yiánoré yó lot fa giyé. Ar yar baade híngilla Mog bagir dormiyanor modé bec ádiyar híngilla ARSA dua Mog bagir dormiyanor modé ar híngilla din bodin híngilla larái ókkol Arkanor bútore Mondu doine becá-becí larái ókkol soledde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar íngilla beca beci íngilla Mog bagir torfóttun híngilla ziín niki gáñthi ókkol asé, íngilla gáñthi ókkoloré ARSA r torfóttun fañssán gáñthiré híngilla gáñthir modé góliyoré hámla ókkol goijjé buli hoiyóre Mogor midiyar torfóttun leikké. Ar íngilla aró leikké dé ARSA r torfóttun mojbutor sáte Mog bagir gáñthi ókkolor modé beca beci hámla ókkol goijjé. Ar íngilla Mog bagir kessú gáñthi ókkolottu kessú beca beci jiníc fottor ókkol ar fous ókkol luksán óiye dé yiánoré yó íngilla Western midiyar torfóttu, dá Nerenja midiya, Mogor midiyar torfóttu lekí aiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Aijja híngilla beca beci larái ókkol ódde, ar ziín niki Háñcurata hoóde zaga, ziyán niki Andang hoóde ekkán zagar modé, murar modé, beca beci Mogor dormiyanor modé, dó ARSA r dormiyanor modé, ziyán niki híngilla uttore, zibá niki rasta rud mura háñsalo asé, héçe bútore ARSA r dó Mog bagir dormiyanor modé beca diyar híngilla larái ókkol óiye dé dahá giyé. Ar yar bade híngilla mumikká ARSA r torfóttu Ruáingga pablikor uore din bodin zulum ódde iínoré zetodin foijjonto bondo nogoré, etodin foijjonto añára Mog bagi loiyóre larái gorát tákiyum buli hoiyóre ARSA r membor ekzone hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade zibá niki Solidarity RSO organization asé, ibár torfóttu yó Mog bagir uore Laldiya hoóde duwóni zaga asé, yiánor modé beca beci Mog bagiré íngilla hámla ókkol goijjé. Ar yar bade hámla gorónor fuáñre fuáñre Mog bagi híngilla 12 zonor uore foijjonto RSO organization or Solidarity mani ar ziín niki army asé, ítarar torfóttu yó híngilla beca beci hámla gorónor zoriya híngilla Mog bagi 12 zonoré jahanamor modé foóñsai diyé hoódde, yiánoré yó RSO r membor ekzone añárar RRI TV news or modé hóbor ókkol diyé dé yó zanai giyé. Ar yar bade híngilla kessú manúic ókkol Busidongottún ziín niki híngilla Feramfuru bái ar híngilla ziín niki ar Tennabot elakattún aiyé dé híngilla 10 femiliré híngilla Mog bagir torfóttu aníyoré bordaror modé gosái diyé. Ar yar bade hítarattú thiañ fucá ziín asé, iín sulamalaiyóre logiyé goi. Ar híngilla tará íntut sairgúa hoicca mela fua híngilla Mog bagir torfóttun argínoré Bangladecór modé foóñsai diyé. Ar híngilla sairgúa maiyafuaré Mog bagir torfóttun tuáñráre zaito nodiyúm buli hoiyóre hítararé híngilla maa babottún sira goríyoré logiyói dé yiánoré yó híngilla ítarar bútoror membor ekzone añárar RRI TV news or modé hóbor ókkol diyé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar hítararé logiyér ar híngilla Mog bagir torfóttun ki zane basi laikké ki taráre zulum ottisar gorédde, yiáno tarár femilir membore aijjó zani nofarédde, yiánoré yó zanai giyé. Ar híngilla ekule faraiyé dé hé thaimor modé ziyán niki híngilla zadi mura asé, yiánor modé golaiyóre hítararé kidnap goríyoré ekzonor fisé Bangla thiañ 25,000 thiañr dóre thiañ fucá ókkol loiyé dé yiánoré yó tarár femilir membor ekzone hoiyé dé yó zanai giyé. Aró híngilla beca beci dalar ókkole bordarottún híngilla Ruáingga ókkol faradde hítarattún beca beci thiañ fucá ókkol dohól gorédde yiánoré yó híngilla Bangladecór hókumor BGB r torfóttun hítararé mumikká dóriyoré ekcon loibolla buliyoré mumikká kucíc goríbo hoiyé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade Bangladecór Prime Minister Advisor Daktor Yunusor torfóttun kemor bútore 3 dinor sófor goijjé dé héçe bútore híngilla Ruáingga rifuzi kemor hál háliyótoré saiyé dé, ar híngilla Ruáingga ókkole dhimán goijjé dé, ar híngilla ítararé, ar híngilla ziín niki Bormár uddúa, ar híngilla Ruáinggar hókumot ziín niki lidar ókkol, ekthibis ókkol zimmadari adai goríbolla buliyoré mumikká zetará ek toiyari loiyé dé asé, hítara loiyóre uddúa miliyóre, ar híngilla Cinaré uddúa átot loiyóre tará decór modé taráre wafes de faça foribó, ar híngilla añárar decór modé tará meheman hísafe añára taráre zaga diyí, kintu añárattún híngilla obaddac óigiyoi, añárar híngilla Bangladecólla buliyoré mumikká hóraf óit fare buli hoiyóre Daktor Yunusor torfóttun híngilla hoór. Ar híyar baade héngilla ek decór manúic arek decór modé cómoi no fare de yíanolla bóliyoré Bormáttu hámaha zoldittú zoldi Ruáingaré riprezentif gorá foribó, kintu kiyólla hoilé Bangladecór ekkán decór Ruáingar zimmadari no, héngilla hár ekkán musolmanor zedún niki dec asé, hédunor befottí zonor héngilla hók bóli hoiyóre yó Bangladecór advisor Dhaktor Yunusor torfóttun hoiyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla WFP headquarter zibá niki héngilla Dil Wallace zibá niki asé, íbar torfóttun aijja kemor bútore héngilla medical ókkol, ar héngilla hospital ókkol, ar héngilla kemor malumat, ar héngilla providing solar office ókkoloré, ar íbattú talac goríyoré, ar íbaye mumikká visit ókkol goijjé, ar héngilla íbar torfóttun héngilla Ruáinga ókkoloré, ar héngilla sáatita goijjé, Ruáinga hon hálotor modé asé, Ruáinga héngilla Bormár modé, decór modé wafes firi zai faribó de héngilla kissú mossúl loiyoré, tarár torfóttun mumikká ham gorí zaibolla bóliyoré, héngilla zibá niki UN Security Councilor nomaindar ekzon héngilla Bangladecót asé de híbar torfóttun hoódde, héngilla Ruáingaré hámaha zoldittú zoldi héngilla tarár decór modé taráre duñrai dewa foribó. Ar héngilla nozor dói tákile Bangladecór modé zibor mon héngilla táke dói tákile Ruáinga ókkolor elóm ókkol ar héngilla tarár decór yadgari ókkol, tarár decór zaga ókkol becá bicí hóti ói zaibói goi, ar héngilla becá bicí luksán ói zaibói goi de yíanoré yó sáf gorí íbar torfóttun kiliyar goijjé. Ar héngilla Japanor Foreign Minister torfóttun héngilla zibá niki Turkir Erdogan asé íbar loiyoré, héngilla hás Bangladecór nomaindar ekzon loiyoré, héngilla Bormár babote mocora goijjé de héçe, héngilla ziín niki Ruáingaré hámaha zoldittú zoldi Bangladecór hókumot uddá duniyaittún héngilla miliyoré wafes tarár decór modé wafes diya foribó, ar héngilla añára uddá miliyoré sáñt tákiyoré, tui héngilla Cinar ar Prime Minister loiyoré, Bormár Min Aung Hlaing uddá loiyoré héngilla zoldittú zoldi tarár decór modé héngilla tarár Ruáinga ókkoloré héngilla dibolla bóliyoré yó mumikká ham ókkol gorí zaibou bóli wadanama óiye de yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba, fúni baade ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba bóli acá gorír.